Троицкая Светлана Вениаминовна, Муркаш районӗнчи Шурча ялӗнче пурӑнатӑп. Кунтах вулавӑшра ӗҫлетӗп. Шурча таврашӗ ҫинчен чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Хветӗр Уяр Шурча таврашӗнче е вырӑсла Блиц Акрамова икӗ кӗнекеллӗ роман ҫырнӑ. Шурча тӑрӑхӗнчи ҫынсем ҫак кӗнеке ҫинчен пӗлмеллех тесе шутланӑ. Романта Шурча таврашӗнчи вунтӑххӑмӗш ӗмӗрти ӗҫсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Эпӗ ҫак ялта пурӑннӑ май романта тӗл пулнӑ вырӑнсем чуна питӗ ҫывӑх. Романти ӗҫсем Шуркассипе Шурча ятлӑ чӑваш ялӗсенче пулса иртеҫҫӗ. Шуркасси ялӗ сӑптлӑ вырӑнта икӗ вӑрман хушшинче вырнаҫнӑ. Шурлӑхлӑ ҫӗре вырнаҫнӑран ял ячӗ шурлӑх сӑмахран тухса кайнӑ. Ялпа юнашар Муркаш шывӗ юхса выртать. Каланӑ тӑрӑх, романта асӑннӑ чиркӗве 1798 ҫулта никӗсленӗ. 1805 ҫулта чиркӳ ӗҫлеме пуҫланӑ. Чиркӳ тума килӗрен ҫӑмарта пуҫтарнӑ. Ӑна кирпӗч тума усӑ курнӑ. Чиркӳ тӑрринче бронзӑран тунӑ купол ларнӑ. Чиркӳ 1930 ҫулччен ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра чиркӳ ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӗнекене малалла вулатпӑр. Шурча прихут варринче. Прихута кӗрекен Ҫӗньял, Кӳстерек, Мамӑш, Чурачӑк, Ярапайкасси, Юлача ялӗсем Шурча тавра ларса тухнӑ. 1840 ҫулсенче Чӳркеле Александр атте Александр Петрович Архангельский пуп ӗҫленӗ. Чӑвашсем ӑна юратман, Салакайӑк тесе тӑрӑх. Нумай ҫырма-ҫатра, вар, улӑх ячӗсем романта асӑннӑ. Паянхи Сементиваре Шурча пӑлхавӗ 1842 ҫулта пулнӑ чух вӗсен ертӳҫи Сементи ятлӑ арҫын ӑна ҫакӑнта, ҫак варта персе вӗлернӗ. Чӳк варӗ Киремете асӑннӑ вырӑн. Ҫумӑр пулмасан ҫумӑр чӳкӗ ирттернӗ, ҫӗр вӑрланӑ. Ку чӑвашсен авалхи йӑла-йӗрки. Ҫакна 100 ҫулта пӗрре тунӑ. Ват ҫынсем уя турӑшсемпе тухнӑ, святуй вут шывӗ саптарнӑ. Ҫапла вара эпӗ сире Хветӗр Уяр ҫырнӑ Шурча таврашӗнчи романти хӑш-пӗр вырӑнсемпе паллаштартӑм. Кӗнекене вуланӑ май ҫак вырӑнсем куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Мӗн тӑвас тетӗн, ҫуралнӑ кӗтес-ҫке. Кунта тӗтӗмӗ те тутлӑ, ҫанталӑкӗ те ӑшӑ, вырӑнӗсем те чуна ҫывӑх. Ҫак кӗнеке пурришӗн эпир Шурча таврашӗсем савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Пирӗн аслисен тӗп тивӗҫ ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентни, историне тишкерни тата ӑна упраса хӑварасси. Халӑх кӗрлет, халӑх шалать, Ишек енчен ял салтаксем килеҫҫӗ. Татах мӗскер тӳсме пулать, Хӑюллисем хирӗҫ тӑратпӑр теҫҫӗ. Ҫын хыҫҫӑн ҫын ҫумма тӑрса Пӗр утӑм та чакмашкӑн шутламарӗҫ.